ました。でもなんか形がなくて、どんな人物っていうのかわからない。When we're chanting the holy name, Rupa Goswami says that Krishna is dancing on your tongue. で、ルパゴサミはおっしゃっています。聖なる名を唱えているとき、私たちの舌の上でクリシュナがダンスをしていらっしゃると。If you think about that, that's quite amazing. で、そのことを考えてみてください。すごいことです。But that's the special mercy of Krishna. でもこれはクリシュナの特別な慈悲です。He allows anyone to associate with him that wants to. Not everyone will chant. で誰か Anyone who will chant. こんな聞かれるっていうのはすごく稀有なことで、誰もができることではありません。Then the more we chant, we can understand the spiritual world. This material world is not a real place. It's a temporary place. そういうことを理解できれば、精神世界のことが分かっています。Like you make a big festival and they set up so many tents and exhibits and so many things, but then a few days and it disappears. The whole material world's like that. It's very short life compared to Krishna. 例えば何かのお祭りを開催したとします。もう様々ないろんなものを用意して、すごい飾って、すごい会場を作ってお祭りをするわけですけれど、お祭りが終わってしまったら、もうあっという間にそれは姿も形もなくなってしまいます。物質世界というのはそのようなものです。Living in the material world, we have to struggle, But if we understand Krishna, then the struggle is not so difficult. で、物質世界に住むということはそもそもが苦しみに満ちたものです。しかし、クリシュナのことを理解できれば、そんなに苦しいところではありません。Krishna reveals to the devotees. In Bhagavad Gita, he says that. Tesham satyata yuktanam bhajatam priti purvakam. That for one who is constantly trying to serve me with love, I give knowledge. で、クリシュナバガバッドギータの中でおっしゃっています。私に使い続ける人で、その人には私はブッディ、知識を授けようと。When Krishna sees and the Guru sees the service attitude, humble attitude, then he reveals everything in the heart. で、その人がグルにとてもハンブルな慎み深い姿勢でいると。それをクリシュナが分かれば、クリシュナは全て与えてくださいます。And anyone can become empowered then to preach and to teach others about Krishna and inspire others to chant. そして、クリシュナが力を与えてくださいますので、どなたでもそういうクリシュナに力を与えられた人は、布教することが、説教することができます。Krishna has unlimited energy. He doesn't have to work for anything. クリシュナは無限な力をお持ちです。And the pure devotee like Narada, he doesn't have to work. His life is, he can go anywhere he wants just by thinking about it. He doesn't have to worry about anything. で、ナーラダのような、ナーラダムニのような純粋な献身者は何も心配することはありません。どこへでも行きますし、何でもできます。Number 32. 32節です。Very nice one. 素晴らしい説です。It is decided by the learned that the best remedial measure for removing troubles and miseries is to dedicate one's activities to the service of the Supreme Personality of Godhead, Krishna. 心の、 Just reading. はい、心身の痛みをバガバーンの方針に捧げ尽くすこと、これ一切の苦役を。Exactly, I start the class. The rain. I can hardly hear anything. There's a huge rain. Ah, it's raining. Yeah. Yeah, I was wondering what noise. But that's life. It usually only goes away pretty quick. Anyway, this is stated again and again and again. Krishna says by practicing yoga, you can mitigate the miseries of the material world, can rise above it.
The trouble is there, the hot and cold, but someone dedicating his life to Krishna, he's not bothered by these things. He just クリ lives ス with ナに、こう献身的に使える人、すべて捧げる人は、そんないろんな苦しみに心を惑わされることはない。癒され it. る That doesn't make any difference. You still there? Yes, yes. Do you hear me? I don't see you, but yes, Well, yes. I hear you. It's a little choky, but Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna Guru Maharaj. あ、消えました。今日どうだったんですか？インドネシア大きな地震がありましたよね。聞いてみようと思ったんですけど、今はあちらが雨が降っているそうで、ラジオの雨の音で聞こえないとおっしゃってます。なんか6.5ぐらいだってね。あ、6.5なんですか。あれですよね。ビルマージ。okay, I'm back. Okay. I still don't see you, but here you are. Yes, Okay. yes. Anyway, that's the whole point, Bhagavad Gita everywhere. とにかくこれは Dedicate whatever you're doing to Krishna. 何をするかのためにしなさい。You still there? Yes, I do. So I don't hear you. Oh, Because whatever we have talent, we have beauty, we have money, we have time. Krishna gave it to us. So we should give it back. Offer it back to him. Then it becomes perfect. で、何で私たちが持っているの？それが美しだったとしても、だったとしても、知識だったとしても、力だったとしても、何でも私たちの持っているものはクリシュナからお預かりしているものです。ですから、それを使ってクリシュナのためにお使いしたならば完璧になります。That's everything. 何においても Sometimes in the world, we have a job, so the company will give you a car. And 例え as ば long as you use it for the job, it's your car. 例えば会社に勤めて、その会社の仕事で使うんだったら、車が与えられることがあります。仕事のために使うんだったら、車を出してくれるわけです。But you have to use it for the job. でも、その車は仕事のために使わなくてはなりません。Everything belongs to Krishna. 何でもクリシュナのものです。That's the first verse of the Ishopanishad. それがイシャウパニシャッドの一番初めの説の意味です。Isabhashyam idam sarvam yatkincha jagatyam jagat tena tatena bhunjita magridhaka swadana. Everything in the universe, whether it's living or dead, it all belongs to God, to Krishna. この宇宙に Not to you, not to Bill Gates, not to Trump. 生きているもの、死んでいるもの、この宇宙の中にあるものは、すべて万物はクリシュナのものです。I don't know the rich men of Japan, but they own a little bit, but nothing compared to Krishna. Krishna owns everything. He owns them also. 日本のお金持ちがどれぐらいお金を持っていらっしゃるのか知りませんけど、少しは持っているのかもしれない。しかし、クリシュナの所有物からいくと、もう比べるものにもなりません。So all we have to do is read the Srimad Bhagavatm, chant Hare Krishna, and give up the sinful activities. 私たちのしなきゃいけないもの、それはシリマダバータムを読む、そして、聖なる皆を唱える、そして罪深い活動をやめるということです。Someone asked Prabhupada, what will I get from chanting? で、ある人がシュラプラッパーダに尋ねました。チャンティングをして一体何が得られますかと。Like some
so-called religion, they tell you chant our mantra, you'll get rich, you'll become beautiful, まあ、いわゆる宗教団体の中に become は、 the prime minister. これをやったらお金が入りますよとか、美しくなりますよとか、なんかすごい高い立場をもらえますよとか、そういうふうに過ごしたりします。 become healthy. 健康になりますよとか。 But for chanting Hare Krishna, we don't promise like that. しかし、チャンティング、ハレクシナを唱えることで、そのようなお約束はしません。 But Prabhupada said you'll get more chanting. That will be the reward. 出ました。さらなるもっと聖なる皆がもらえると唱えることができる。 And there's nothing more valuable than that. それ以上に価値のあるものは存在しません。 That's the topmost benefit we get. それが最高の恩恵です。 So now there's so many promises, for therapy, for this, for that, you can be free from all anxiety. But it doesn't work. People are still fearful. で、人々はいろんな約束を、公約をします。これやったら自由になりますよ。こうやったら不安から解放されますよとかいろいろ言ってきます。 Because they're only thinking the body, and the body is, no matter what you do, it's temporary. The mind is always disturbed, で、 unless it's thinking of Krishna. 人はその体を使って、で、体はその不安というのを抱えます。 So Lord Chaitanya has made it so simple. しかし、シュチャイタンニャはとても物事を簡単にしてくださいました。 And right away, we teach everyone, just chant Hare Krishna. That's the topmost thing. で、 You don't have to work your way up for it. Anyone can chant right away. で、私たちはすぐに人に教えることができます。ただ、ハレクシナを唱えてくださいと言います。これが簡単ですけれど、最高の教えです。 I don't know if there's one Ayumi, I can't remember the other name, but I saw her little Facebook. She's out by herself, just chanting in Shinjuku or Shibuya or someplace. She's just chanting with her ukulele. Facebook か何かでウクレレを持ってあゆみさんが一人で唱えているのを何かで見ました。 No, that means so much mercy of Lord Nityananda. 週2チャンナンドの慈悲が限りなくもらえます。 Actually, to even think of doing that is special mercy. もうそれをしようって考える。それだけでも考えただけでも慈悲をもらえます。 Most people would be hazakashi to do anything, but ほとんどの人は恥ずかしくってできないのに。 someone understands Krishna, then Krishna is happy. Who cares what other people think? でも、 And actually, many people like it. Many people will join it. でクリシナのことを思っている人はできます。そして実際にクリシナをそれをとっても喜ばれます。そしてたくさんの人がそれを好んでいます。 So many things are listed here. Whatever you have, you just try to use it in Krishna's service. でここにいろんなリストが挙げられていますけど、何であれ持っているものはクリシナのために使いなさいということです。 And we try to arrange for everyone to be able to do that. 誰もがそれができるように私たちは配慮しています。 Like devotees are always arranging to try to give prasadam. 献身者ってのはいつも人にプラサードも配ろうとします。 Some devotees here, they had a nice building in the very center of the city. で、ここにいる献身者、インドネシアですけど、そこにいる献身者で、すごいビルを持っている人がいます。 They made a nice restaurant. すごい素敵なレストランを作りました。 And they made it very cheap. でとても安くしました。 And they have so many preparations, so forth. 種類があります。 I haven't seen in Japan if they have in China, the Buddhists, they make these restaurants and they have maybe 50 different things, very cheap. 中国なんかだと、もうすごい、もう50種類も食べ物があるような、そういうレストランがありますけど、 Anyway, now they have 500 people coming every day. でとにかくそこにはもう1日に500人の人が訪れます。 They have 40 different preparations people can choose 40種類の食べ物から選ぶことができます。 for about 80 yen or something.
80円とか、そんな安さです。 80 yen. 80 They get 4 subjects and rice. 4種類のサブジにご飯が食べられます。 That's pretty good. 素晴らしい。 People are very happy. So anyway, they're using what they have. They have money, and they have this place, and they're so happy, and the people are so happy. でとにかく何度でも持っているもの And it's kirtan playing. お金があれば、そして場所があったらこんなこともできます。 So in some way or other, we want to do that. Like Jamuna is always having people at her house taking prasad, and Tapasrini is doing, and many are doing. まあ、山名さんも、サバスビにもそうやって人を呼んで、お家で And kirtan. ご馳走したりする。誰でもできることです。 Just using whatever we have for Krishna. 持っているものは何でもクリスチャンのために使うことです。 Somebody can sell books. They have some influence on people. Like, whatever, we do it for Krishna. そして本を配れば人を影響し、与えることができます。 Number 32. 32節。 Does the thing applied therapeutically cure the disease? Yes. The same thing that causes the sickness can cure it. Wow, I don't hear you very much. It's a diverse. 33? Like snake bite, they make some from a snake poison. They make something to counteract the snake bite. 33節ですね。ある病気を生じさせた物質を逆に治療薬として使う。蛇に噛まれたら、その蛇の、なんて言うんでしたっけ、蛇をなんかつけたもの、それを治療薬とする。そういうことがあります。So it mentions here like sometimes milk, different milk sweets or something. If you eat too much, it can cause stomach upset. But then if you take yogurt with some spice, it can cure the same as milk. ミルクもいい例です。ミルクのいろんなお料理をあまり食べ過ぎるとお腹を壊します。そのお腹を治すためにはヨーグルトとスパイスを混ぜたら治ります。同じミルクで、そのミルクのためになった病気を治すということです。So the same material things that are causing us a lot of anxiety, if we use it for Krishna, the same things offer everything to Krishna, they can make us very happy and free from anxiety. で、その物質世界でいろんな悩みがあるわけですけど、しかしそれも全部クリシュナに預けるとよくなる。そうかな。 We want to go to the spiritual world and we have to hear about it. This world is a reflection, but if there's a reflection, there has to be the real thing. で、この物質世界というのは精神世界のその鏡に映したものです。If there's imitation money, there has to be real money somewhere. で、物質世界の方が映った方なので、虚像理ですけれども、本当のものが精神世界にあります。お金もそうです。We used to see in Tokyo these people selling nisemono, right? Imitation Louis Vuitton, imitation Rolex. 日本、東京なんかでは、そのよく偽物を、偽物の、グッチだとか、素敵なもの。But so there has to be a real one, otherwise you can't make an image copy. それは本物があるからこそ偽物っていうのが存在するんです。本物なく So there is a real world where everything is actually free from anxiety and is not temporary and changing all the time. 本当に、至福に満ち溢れて、一時的ではない永遠な世界。それが精神世界として存在します。And simply by chanting the holy name, we just keep chanting, we can enter. Everybody experiences the feeling to some extent in the kirtan. で、聖なる皆を唱え続けることです。聖なる皆を唱えることで、何だっけ、喜びを感じる。Number 34. When all a man's activities are dedicated to service to the Lord, those same activities which caused him to be entangled free him. で、その34節。That's explaining it further. You can read it.
of the third. このように主のために活動することで、今まで自分を縛り付けていた同じ活動によって、束縛の活動という木を切り倒すことができるようになる。The thing is, we can do the same work, same activities, but instead of trying to get money and enjoy for ourselves and get prestige or get whatever we're after, satisfying the mind and body, we try to satisfy Krishna. So those same activities that were causing us so much anxiety, because we can't really get that material enjoyment, they become the source of the greatest pleasure. で、We're offering the Krishna. 同じ活動をするにしても、行動するにしても、それをお金を得ようとか、自分が楽しもうとか、あるいは名声を求めてとか、そんな風にすると、それは不安がつきまとうことです。Offering whatever we have to Krishna, the same things that were causing us anxiety, worried of this and that. We offer our body, we offer our mind, we offer all our activities. Then everything becomes very nice. Because Krishna can reciprocate, he can give us back unlimited. しかし、その同じ行動を不安を持ってでも、クリスチャンのためにその行動をするならば、その体も、そして心もクリスチャンに捧げて、同じことをするならば、すべてのことが素晴らしくなります。なぜなら、クリスチャンはそのお返しをしようと、仕えた人にお返しをしようとなさるからです。It's not the question of having no desire, no activity, but it's having the proper desires and activities for Krishna, the same activities but for Krishna. 望みを全く持たないとか、それから何にも活動しないとか、そういうことではなくて、望みも、それから活動もクリスチャンのためにするということです。We're eating, but before eating, we offer to Krishna. 例えば食べますけれど、私たちは食事をしますけど、食べる前にはクリスチャンに捧げます。Hopefully we're cooking and we're thinking this is for Krishna. お料理をしているときも、これはクリスチャンのためだと考えてお料理をします。But when we offer to Krishna, he takes it, but it's still there. でも、クリスチャンにそれを捧げても、クリスチャンは食べてくださいますけど、そのまま置いといてくださいます。So you can also enjoy this, but because Krishna had it first, then it's prasadam and it's free from karma. And also it's spiritually not more than, it's much more than just free from karma because it's not different than Krishna. And you get spiritual advancement just by eating. で、そしてそのクリスチャンが残してくださるので、私たちはその美味しいものを食べることができる。その上、捧げたので、クリスチャンの慈悲があるからもっと美味しい。そしてその食べ物というのは、カルマがありません。そして精神的な力があります。なぜなら、その、プラサーダムとクリシュナとは同じだからです。精神的な向上を遂げることができます。And by distributing prasadam and giving to others, we get even more of it. そして、それをさらに自分が食べるだけじゃなくて配れば、もっと慈悲がきます。We want to chant the holy name, and we get so much benefit in it. But if we can get other people to chant, we get more benefit, and Krishna helps us to chant more and more. で、私は唱えます。唱えるだけでも自分たちにたくさんの恩恵があるんですけど、それを他の人が唱えることをそれを手伝う、助ける。そうすると、もっともっとたくさんの慈悲がきます。そしてクリスチャン We は want to read the Bhagavad Gita, and the more we can give the Bhagavad Gita to others, we get more benefit. Krishna will help us understand it more and more. で、私たちはバガバットギーターを読む。で、自分が読むだけじゃなくて、配って人でも読めるようにしてあげる。そうすれば、もっともっと理解が深まります。When Gita Devi was first devotee, she was reading Bhagavad Gita, and she always remembered this verse right at the end where Krishna says, the person who teaches this Bhagavad Gita, there is no one more dear to me than the person who's teaching. Are you talking about the Gita Govinda? Yeah. ギータ・ゴーミンダさんという方がその本をたくさん配ってらっしゃったんですが、彼女はいつもその、クリシュナのバガバットギターに書いてある最後のことをいつも覚えていました。その私の本を配る、私の知識を配る人は誰よりも私に愛しいと。So she became very inspired by hearing that from Krishna, and she distributed so many books. 彼女はその言葉にすごい啓発を受けて、ものすごくたくさんの本を配りました。
And Krishna says, one who studies this Bhagavad Gita worships me by his intelligence. で、クリシュナの勉強をする人は誰よりももっと知識を得る。So that's the best thing. Your intelligence is most important. So we worship Krishna by our body, by bowing down before Krishna or doing some work, by our mind, by thinking about Krishna. And when we study Bhagavad Gita by the intelligence, and that's very pleasing to で、この知性を and 使う。 that can help us direct whole life. で、体もクリシュナのために使うことができる。クリシュナの心臓の前で頭を下げて体を使う。また心でクリシュナのことを思う。心もそういうふうに使います。しかし、この知性というものを使うというのは最高です。Krishna is such a person that the more you give to Krishna, the more he gives back. But he can give you so much more back than you can ever give him. でクリシュナには人格があります。クリシュナは人格を持ったお方です。ですから私たちが与えれば、差し出せば差し出すほどクリシュナをもっと与えてくださいます。But if we're thinking, I will give this to Krishna, then he'll give me back much more. That doesn't work. You have to just think, I want to serve Krishna. You should go be real devotees. They just want to do something for Krishna, out of love, and thinking, what will I get from this? けれど、これやったらきっとクリシュナこんなことやってくれる。やってもらうことを期待してやるのは、それではうまくいきません。ゴピーの心境です。ゴピーはただただクリシュナに使える。使いたい。そうすると、クリシュナがそれをもっともっと返してくださる。So we need to find devotees so we can learn from them and we can associate with them, have kirtan. 献身者を見つけたら、献身者と交際をする。そして、キルタンを習って一緒にキルタンをする。Publish books and distribute books and have big festivals and we get thousands of people chanting. そしてたくさんの本を配る。お祭りをし、フェスティバルをして、たくさんの人にたくさんの本を配る。Go on the internet, now the yoga classes are on the internet, kirtan, everything. インターネットを使ってそういうのもいいですよ。Okay, the next verse is very simple. These verses are very simple and very important. で、次の説も簡単です。この辺の説はとても簡単で、そして素晴らしい。More or less saying the same thing, but explaining it in more clearly, more clearly, so we can understand. Whatever work is done in this life for the satisfaction of the mission of the Lord is bhakti yoga. And knowledge comes automatically. 第35節です。その現世で主の使命を実現させるためにすることはすべてバクティヨーガ、すなわち主への崇高な愛情奉仕と呼ばれ、一般的に知識と呼ばれているものは、その奉仕。That's stated many times in the Bhagavatam. You just think, how can I serve Krishna? Knowledge and renunciation and all these other things will come automatically. どのようにしてクリスチャンに使えるのか？それは来るんだし。Bhakti is above karma and jnana. It's independent. It doesn't require anything else. よく聞こえないんですが、他のことは何も必要はない。とにかくバクティがあればいい。Knowledge and renunciation will come automatically for someone who's 知識と放棄 been trying to please. やってきます。Because Krishna gives knowledge, Krishna's in heart. で、クリシュナは私たちのハートの中にいらっしゃいますから。And from him comes remembering and forgetting and everything else. そしてクリシュナから記憶も忘却もやってきます。And the main thing is hearing and chanting the glories of the Lord. で、一番メインとなること、それは主の栄光を聞き唱えること。That's why we have these classes. That's why devotees are having, meetings where they just read Krishna books, or they just, and everybody likes it so much.
ですから私たちはその唱え、そして本を配るんですが、人々はとても好みます。And gradually, you get thousands of people coming to hear the truth. でそうやっているうちに、もう何千人もの人たちがそれを聞きにやってきます。You just keep doing it, it's purifying the atmosphere. やり続ければ、More and more people will come to hear it. その周りの空気をその浄化することになります。So, such a wonderful process in what Chaitanya has given us. Number 36, another nice one. すみません、36節に行きます。While performing duties according to the order of Krishna, one constantly remembers him by repeatedly remembering his name and qualities. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna. で、思考人格心、シュリクリシナの命令に従って義務を遂行しながら、修練者は主と主の皆、そして主の質を絶えず思い続けている。There's no hard and fast rules for chanting the Hare Krishna. ハレクシナを唱えるのに、こうしなければならないという基礎原則はありません。Like many kinds of mantras and yagyas and tapasya, you have to do at a certain time. You have to find out the auspicious time and the auspicious place. で、ヤギャとかをするとか、そういうふうなものっていうのは、こうやんなきゃいけないという規則がたくさんあります。この時でなければならないと、この場所でなければならないという、そういう規則がたくさんあります。Then you have to do it perfectly. それを完璧にこなさなくてはなりません。But chanting the holy name of Krishna is unlimited mercy. And you can do, anyone can do, anytime, any place. しかし、聖なる皆を唱える。これはもう無限な慈悲を得られて、どこででも、誰でも唱えることができます。But there are rules. The rule is you have to be trying to do it for Krishna's pleasure. でも、クリシュナの喜びのためにする。それがやり方です。And that will attract everyone. When Krishna is pleased, everyone becomes pleased. 人を魅了するためじゃなくて、クリシュナを魅了するためにやる。もうやだ。So just keep chanting, no matter what you're doing, try to remember and keep chanting. で、とにかくクリシュナミナを唱え続けようとしてください。Or talking about Krishna when you meet a devotee, another devotee, discuss what you've been reading, what kind of plans you have to spread the holy name. 献身者を見つけて、そして献身者と語って、クリシュナのことを語って。It's like businessmen, they're always thinking how to increase their business. 例えばビジネスをする人はどうやったらもっとビジネスが大きくなるかということを考えています。Sense gratifiers are discussing how they can get more enjoyment, where they can go and get the greatest pleasure. で、どこ行ったらもっと楽しめるか、そんなことばかり考えています。マイクミュートになってらっしゃらない方はミュートでお願いします。松村さん、ミュー But ト we don't have to be a monk and live in a temple. You can be a housewife, you can be a businessman, you can be anything. Just do it for Krishna. Think of Krishna when you do it. とにかくどこに行って何をするにしても、クリシュナのためにやってください。Teach your children to chant Krishna. Give them prasad. 子供でもできる？そして、プラサードもあげてください。Not complicated at all. そんな複雑なことではありません。I'm zipping through because actually we don't have to finish. But we have some time. Anybody have any comments or questions or what they've learned from this? Reading all the Bhagavatam like this or reading Krishna book, which is also Bhagavatam. What is your feeling and experience? それは聞こえてないんですけど。とにかく何か質問のある方がいらっしゃったらどうぞ。で、Gurumaj, how was the earthquake there? You had a huge earthquake, right, Gurumaj, in Indonesia?
You hear me? ああ、聞こえないみたいです。すいません。なんか私よく聞こえないんですけど、すいません。半分ぐらいしか訳せてないかもしれません。今、つながり切れちゃったね。そうなん、今、そうですかね。ニタさんのところもネットワークがなんか低いって書いてありますけど。こっちなんか、柏です。そこはどこですか？今、柏？うん。あ、そうなんですか。切れちゃったな。あれ、また来られると思うんですが、でも繋がってはいるんですけど、お名前があるんですけど。はい、クシナグルマハラシ、do you hear us? I hear you raining. 地震があったから、なんか関係してるのかもね。なんかすごい大雨だって、マジでよく聞こえないとおっしゃってます。この聞こえるなんか雑音は雨の音みたいです。はい、クシナグルマハラシ。ハレクシクリシナクリシナクリシナハレハレハレラーマハレラーマラーマラーマハレハレハレクリシナハレクリシナクリシナクリシナハレハレハレラーマハレラーマラーマラーマハレハレハレクリシナハレクリシナクリシナクリシナハレハレハレラーマハレラーマラーマラーマハレハレハレクリシナハレクリシナクリシナクリシナハレハレハレラーマハレラーマラーマラーマハレハレハレクシナハレクシナクリシナクリシナハレハレハレラーマハレラーマラーマラーマ。Oh, you're back now. Do you hear me? I don't hear you, Mama. Okay, anything? I'm asking if about anybody has any question or comment. ニタさんどうぞ。Yeah, Tapasimi also asking how about earthquake with Indonesia? We hear. You I have a... haven't heard the earthquake in Indonesia. Oh yeah, Sulawesi. Huh? Sulawesi. Oh, Yeah. West Sulawesi. yeah. Yeah. No. A lot of people there. 地震だったぞって。Yeah, there was far away from here. Alright, that's good. Great. Well, we don't know if it's good for the people there, but Oh yeah, that's right. Magnitude 6.5 or something. yeah, but it's not a heavily populated area. Okay. That's good. あんまりそんなに人のいないところだそうです。So いらっしゃるところ maybe not so bad. These things are always happening. Earthquakes, COVID, floods, wars. まあ、こういう飢饉っていう、こういう You know, why do we want to stay in the material world? It's foolish. どこでの起こっています。無心社会にっていうのはそういうことです。So Krishna is very kindly giving us this Srimad Bhagavatm, which is completely Krishna himself. And the more we hear it, we're associating with Krishna, we're associating with Narada Muni, associating with everybody. でも、クリシュナは、 And especially Prabhupada. にシューマルバーガバタも与えてくださいました。シューマルバーガバタも読めば読むほど、クリシュナと交際ができ、そうしてナラダムニと交際ができ、プラパラとも交際ができます。Okay, so any other feelings? Yes, Any Guru plans Maharaj. for how to spread? ニタイさんどうぞ。So now coronavirus is increasing. So many news and disaster and etc. in the world is so bad. So very bad. So many people realize something wrong, right? Because the reaction is very heavy. Then it's a big, because some problem is big, so something wrong. So more people
chance to understand our while the activity is something wrong. The big chance to preaching. I think today we discussing that point with Jayana Prabhu. But Jayana Death Prabhu, in old age. One should always think of the miseries, how miserable birth, death, disease, and old age are. That's the material world. で、このおぶし世界に生まれてくるこの生老病死、生まれてきて、Nothing new. この苦しみっていうことを常に考えてなくてはなりません。まあ、ニータさんがおっしゃったのは、今はコロナで広くって、世界中めちゃくちゃの大変な状況ですけれども、こういうのきっとなぜこういうふうになっているのかということを人が考えるので、説教する良い機会ではあると。Same old song. It just keeps going. 同じことが起こり続けています。We can call it a blessing in disguise, Maharaj. What's that? Blessing in disguise from Krishna. It's all I can't hear you. Like you have all to this, talk loud and slow. like all these calamities in the world, is it a blessing in disguise from Krishna for us to prosper in Krishna consciousness? Yeah, it should inspire us to preach more, because these calamities, the material world is anyway a dangerous place, but there's so much sinful activity, so much killing cows, so much killing abortion, babies, that, it creates bad karma for everybody. で、今、集団さん聞かれたのは、このすごい大変なこの災害、こういうのも、クリスチャン化の時期なんですかっていうようなことですけど、そうですと。すごくプリーチングの機会がある。そして、この世界がどんなに危険なことかということを、考えることができるし、即興もできると。で、たくさんの罪深いことをいっぱい人間がしてきたので、こんなことになっている悪いカルマが重なったんだと。牛をたくさん殺して、そして、中絶をして赤ちゃんを殺したりとか、そういうたくさんのことをして罪をいっぱい作ってきてるから、こういうことになるんです。Thank you, Guru Maharaj. Yeah. Almost time, so anyway, thank you very much for giving us class. Yeah, okay, thank you very much. Thank you very much. Tomorrow morning too? Yes, tomorrow morning for sure. 明日の朝も予定通りに行いますので、ぜひお集まりください。And try to have some questions. I think three questions were sent to you already. I got some, yeah. Okay. Okay. Wonderful. Thank you very much. Thank you very much, Guru Maharaj. Please take care. Gauranga. Jai Gauranga. Jai Krishna Kapichandara Guru Maharaj ki. Jai. Gora Bhakta Vrinda ki. Jai. Jai. Ah. ジャイありがとうございました。はい。おばあさん、今日はありがとうございました。いえ。ハレクリシナ。また来週。来週。ああ。ハリボール、ハリボール、ハリボール。ハリボール、ハリボール、ハリボール。